สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ผมชื่อสุนิลและวันนี้เราจะบทเรียนเกี่ยวกับวันนี้เกี่ยวกับ Decision Trees และ Random Forest Exercises เราจะทบทวนบน Decision Trees และ Random Forest Regression และ Random Forest และ Decision Tree Classification เราจะใช้1 dataset เพื่อทั้ง4วิธีการนี้ครับ dataset เราจะใช้อะไรครับ dataset คือ wine quality dataset และเราจะเห็นว่าข้างใน dataset นี้มีหลายๆสิ่งที่นี้แต่ว่าเป้าหมายของเราคือแสดงว่าคุณภาพของนี้คืออะไรครับ so we're going to take all these factors และพยายาม predict คุณภาพของนี้ใช้ decision tree regression random forest regression decision tree classification และ random forest classification ทั้ง4วิธีการนี้และก่อนเริ่มอยากแค่แสดงว่าอันดับเราทำอะไรบ้างและหลังจากนั้นผมจะแนะนำว่าหยุดวิดีโอนี้และพยายามแก้ไขนี้คุณเองและกลับวิดีโอนี้ได้และเราจะแก้ไขทั้งหมดนี้ด้วยกัน alright so แสดงว่า import ทั้งหมด library ของเราและหลังจากนั้นจะสั่ง data frame จาก dataset ของเราหลังจากนั้น train test split ข้อมูลของเราก่อนนี้ผมจะแสดงว่าใช้ bar plots และcount plots เลยอยากแสดงว่า explore data แต่ว่าจริงๆข้างในการบ้านนี้ไม่ต้องทำกิจกรรมนั้นถ้าไม่อยากทำแค่ทำ train test split หลังจาก train test split สั่งdecision tree regression model และ evaluate the model และแสดงว่า RMSE score และ RMSE และ score ทั้งสองนี้คืออะไรข้างใน decision tree regression และถ้ามีโอกาส print the decision tree และถ้าอยากทำผมจะแนะนำหรือไม่แนะนำทำกิจกรรมนี้กับdecision tree regression เพราะว่า tree จะมีใหญ่มากแต่ว่าถ้าอยากสั่งexport tree และเปลี่ยนไปถึง PNG และเห็นว่า tree ดูอย่างไรทำได้ครับ alright หลังจากนั้นต่อไปถึง random forest regression และเปรียบเทียบข้อมูลของ random forest regression model instantiation ที่นี้กับ decision tree regression และเราจะเห็นว่าแตกต่างระหว่างทั้งสองคืออะไรครับและที่นี่คือกิจกรรมคือเปลี่ยนไปถึง300จาก default เป็น100หลังจากนั้นเปลี่ยนไปถึง classification ใช้ข้อมูลนี้เหมือนกันเพื่อ classification ด้วยครับ decision tree classification instantiate the model และใช้ข้อมูลที่นี้และใช้ classification report และ confusion matrix ที่นี่และ mean score ด้วยและข้างในนี้จะเห็นว่า decision tree classifier perform อย่างไรครับหลังจากนั้น print the decision tree และ export อันนี้ควรเล็กกว่า regression tree และหลังจากนั้นใช้ classification เหมือนกันได้ครับและเราจะเห็นว่า output เปรียบเทียบนี้กับ decision tree classification so ผมจะแนะนำว่าหยุดวิดีโอที่นี้และพยายามแก้ไขทั้งหมดนี้คนเองและกลับวิดีโอได้และเราจะแก้ไขทั้งหมดนี้ด้วยกันได้ครับ alright see you in a little bit welcome back alright soทำยังไงครับ so was this confusing was it hard was it easy did it make sense did it not make sense ถ้าไม่ make sense เขียนใน YouTube comments หรือ Facebook comments ได้และถ้าเกิดว่าชอบเขียนด้วยได้ alright let's get started with our import pandas as pd import numpy as np import seaborn as snsและfrom sklearn dot model selection import train test split from sklearn.tree import decision tree regressor decision tree classifier from sklearn.ensemble import random forest regressor random forest classifier from sklearn.metrics import mean squared error และมี confusion matrix และ classification matrix ถ้าอยาก import mean absolute error ได้ด้วยครับและ from sklearn import tree alright และเราจะสั่ง data frame ของเราผมดาวน์โหลด dataset นี้แล้วครับ so จะ import ถึง data frame pd.read csv มี wine datasetและทีนี้ df.head เห็นว่าข้อมูลนี้ดูอย่างไรครับ so มี fixed acidity volatility sulfur alcohol และคุณภาพ so I'm going to do some preliminary analysis some prelim analysis
ทีนี้เห็นว่า df dot or df quality dot value counts มีกี่สิ่งที่ข้างในนี้มีดูเหมือน6สิ่งที่ข้างในนี้3ถึง8 3 4 5 6 7 and 8และเห็นว่าประมาณ5และ6เป็นสูงสุดข้างในนี้และ7และหลังจากนั้นและ8คุณภาพที่ดีที่สุดไม่มีเยอะและคุณภาพต่ำสุดเป็นประมาณ10 so we're looking at 5 and 6 being the best. This will dominate our data set เพราะว่ามีหลายสิ่งที่ข้างใน5และ6 so our expectation is out of กี่ record ข้างในนี้ครับเห็นว่า df.info ข้างในabout 1,600 record มีประมาณ 1,300 คือ5หรือ6 so more than around roughly 80% is 5 and 6 in quality. So we should see a high linearity between those. All right, let's do some more. Let's do a bar plot, sns.bar plot, and compare x equals to quality, hue equals to, let's say, y equals to alcohol. Let's do alcohol. Let data df และเห็นว่า okay so มี alcohol correlation กับ5 6 7 8และมี low alcohol volumes on the low quality. Alright และ pH balance roughly all around the same acidity level และหลังจากนั้นเห็นว่า fixed acidity เห็นว่า okay no real correlation here. ผมไม่อยากสร้าง pair plot เพราะว่ามีข้อมูลเยอะมากและมีหลายสิ่งที่ so it might take a little while but we can definitely run it and maybe we should. Let's just run it and pair plot df อาจจะมีquality เป็น I think what's going to happen is จะมีหลาย graph 5 6 7 8สิ่งที่แบบนั้นไม่มี scatter plot อาจจะมี scatter plot ระหว่าง maybe sulfur dioxide and chlorides หรือมี volatility so it might take a little while for this to run. All right and here we go. So at first glance ไม่มี linearity ระหว่างทั้งหมดนี้ so มีหลาย scatter plots แต่ว่าไม่มี it doesn't seem like there's a real pattern อาจจะมี pattern รูปแบบที่นี่อาจจะมีรูปแบบแถวนี้แต่ว่าจริงๆไม่ดูมันรูปแบบจริงๆครับ we might have some linearity here but that's about it so it's not really going to be a great data set for linear or logistic regression so ใช้ decision tree ได้เพราะว่าไม่มี linearity ระหว่างข้อมูลอะไรข้างในนี้ so we can go ahead and move into train test and split x equals to df และ df dot columns และอันนี้คือ0 ถึง -1 เพราะว่าข้างใน dataset ของเราไม่ใช้ quality ข้างใน df แค่ใช้ทั้งหมด column อื่นและข้างใน y equals to df และมี quality และ train test split และ copy จากที่นี่ได้ครับและลบนี้และเปลี่ยนไป size ถึง30และผมจะเก็บ random state 42ก็ได้ครับ Alright, let's get into our decision tree. So our decision tree instantiate คือ model equals to decision tree regressor และข้างในนี้ไม่มี options มีแค่ squared error และ splitter คือ best ในอนาคตจะแสดงว่า max depth และเปลี่ยนไปข้อมูลของเรานิดหน่อยและ model fit x underscore train y underscore train และที่นี้จะมี prediction underscore d underscore tree or underscore regression equals to model dot predict x underscore test และ print evaluation และ print rmse คือ numpy dot square root และข้างในนี้มี mean squared error y underscore test pred underscore d underscore regression และ print score และมี model dot score
x underscore test y underscore test ดูอย่างไร and ooh that's not great not a good model fit initially ไม่มี model fit ดี score เป็นน้อยกว่า0ครับ so this is a very bad predictor of a model our RMSE is almost 1 so almost an entire level off มีมากกว่า or มีประมาณ1สิ่งที่ไม่ถูกครับ so not that great ถ้าเกิดว่าวิ่งอีกครั้ง let's see if that changes so still not that great slightly better on score แต่ว่าจริงๆไม่ดี this is 1% of fitting accuracy all right so can we change this เรียนไปใช้ max depth ได้ไหม so ถ้าเกิดว่าใช้ max depth of 3 ooh that's a big improvement มี score ไปขึ้นถึง24 their fit model is better and our root mean squared error drops as well all right not bad ถ้าเกิดว่าไป2 and we get a little bit better or we get a little bit worse score so our RMSE score drops a little bit and if we go to just 1 depth we're not even that great so it looks about 3 maybe 4 could be a bit better และถ้าเกิดว่าใช้ C3 เป็นดีขึ้น so let's take a look at what the tree looks like so tree dot plot tree และ model ดูอย่างไร and this might take a little bit and that's our tree 4 levels 1 2 3 and 4 and then we get our level here so this is our 0th level or our first level our second level our third level that fourth level T นี่ครับ and we can export this tree as well so tree.export graph viz model และ out file คือ wine.dot เขียนนั้นได้ครับ and let's open our terminal และเขียนว่า dot minus t png และ wine.dot minus output file wine.png เขียนนี้ได้ and if we go into our files here we have wine.png and there we have our tree our legitimate max depth of 4 tree ไม่มีเยอะมากข้างนี้ and we get our highest value of prediction สูงสุด value ของ prediction มาจากที่นี่แต่ว่าจริงๆ prediction ไม่ดีเพราะว่ามีแค่ 25% fit line เพื่อทั้งหมดข้อมูลของเราใช้ random forest จะพัฒนานี้ได้ไหมใช้ได้ so I'm going to copy all of this copy นี้ได้ครับและไปถึง random forest ข้างล่างที่นี้ได้และแค่ไหนข้างใน random forest เปลี่ยนไปนี้ถึง random forest regressor และ prediction r regression so เปลี่ยนไปนี้ถึง r ได้ and if we run this again now we get a score of about 45% fit and RMSE of about 0.6 much better แต่ว่ายังไม่ดี so now if we change our max depth here to let's say 4 and compare the results ooh not so great even a worse fit so let's see if we can increase that probably not so great and maybe that's a bit too deep so let's keep this with the max depth and change the n estimators to 300เปลี่ยนไปมีดูอย่างไร and we get about a 46% fit still not great แต่ว่า not bad for the regression algorithm for a random forest so maybe อาจจะ dataset ของเราไม่ดีเพื่อ random forest หรือ decision tree แบบนี้แต่ว่าแค่อยากแสดงว่าใช้ random forest regression และ decision tree regression กับ dataset อย่างไรครับจริงๆอันนี้ควรมี classification dataset เพราะว่ามีน้อย value ข้างใน quality แต่ว่าใช้กับ regression ทั้งสองได้ decision tree และ random forest so let's go to our decision tree และเห็นว่า decision tree ดูอย่างไร so let's pop this in here และเปลี่ยนไปนี้ถึง decision tree classifier และลบ max depth and we can change that เปลี่ยนไปในอนาคตได้ครับและเปลี่ยนไปนี้ถึงจาก regression ถึง classและเปลี่ยนไปที่นี้ถึง class ได้ and if we run this hey much better as a classification 55% fit so much better we still have a high RMSE but not bad we get a better fit ถ้าเกิดว่าใช้ max depth ข้างในนี้ถึง C สิ่งที่ alright we're about the same not too bad let's try a max depth of even less 3 yeah so it's not so bad so 55% ดูมันที่ดีที่สุดข้างใน
dataset ของเราเพื่อ decision tree ถ้าวิ่งนี้หลายครั้ง we'll see the values change เพราะว่าใช้ value ใช้ split location ไม่เหมือนทุกครั้งครับ so we'll get about a 55-56% split ข้างใน decision tree classification และถ้าเกิดว่าอยาก print decision tree print ได้แต่ว่าจริงๆไม่ต้องครับ alright และ copy นี้ได้จาก classification และใส่ข้างใน random forest และเปลี่ยนไป random forest classifier และเปลี่ยนไป prediction r class และเขียนว่าoh you know what I made a mistake ขอโทษครับ I have made a mistake up here ขอโทษจริงๆจะไม่ต้องเปลี่ยนไป evaluation I wasn't even thinking moving too fast print classification report ขอโทษy underscore test และ predict d underscore class และ print นี้ this is much better oh so much better ขอโทษ so if we print our confusion matrix now we have a multi-output problem และมี 55% ข้างในdecision tree classification problem นี้มีประมาณ 55% ที่นี้ครับและมี output ของที่นี้ของเราที่นี้ so this is a little complicated to read but here we have our 3 4 5 6 7 และ 8 และข้างในนี้จะมี false positives จะไม่ได้ boxes ใช้อย่างไรครับ but we'll have our true positives, true negatives, false positives, false negatives. So this corner up here is going to be true positives. So 1 2 3 1 2 3คือ true positives และทีนี้1 2 3 1 2 3ทั้ง3ทั้งหมดนี้ทั้ง9สิ่งที่นี้ will be our true false positives และทีนี้คือ false negatives และอันนี้คือ true negatives. So true negatives, true positives, false negatives, false positives และหลังจากนั้นสร้าง precision recall f1 score และ accuracy ทั้งหมดนี้มาจากที่นี่ so we can do classification trees the same as decision trees as well so I'm going to copy this และใส่ข้างหลังที่นี้ and there we go และที่นี้มี pred r class และ confusion matrix pred r underscore class there we go should be all right and we jump up to 68% so same here we've got false positive or true positive true negative ข้างใน corner นี้คือ true negative และ true positive up here และที่นี้คือ false positive และที่นี้คือ false negative and we get up to 68% on our decision tree classifier now มีหลายcategory ที่นี่ so ทำ classification ข้างใน category นี้ได้ครับ3 4 5 6 7และ8แต่ว่าจริงๆอยากแยก5และ6อยากรู้ว่าคุณภาพไม่ดี3 4 5คุณภาพดีคือ6 7 8 so can we make this a little bit more accurate ใช่ได้ครับ so ไปถึงข้างบนที่นี้และแยกข้อมูลของเราครับ so I'm going to split the data split the quality categories into 2 categories และใช้วิธีการ df quality equals to df quality dot map และ map อะไร value 3คือ0 value 4คือ0 value 5คือ0 value 6คือ0 value 6คือ1ขอโทษครับและ value 7เป็น1 value 8เป็น1 so now we have that as a quality ถ้าเกิดว่าเห็นว่าข้อมูลของเรา df.head มีคุณภาพ0และ1 0และ1 so it'll all be zeros and ones so หลังจากนั้นจำเป็นต้องทำ train test split อีกครั้งครับ so I'm going to go all the way back up to the top และรับข้อมูลของ train test split อีกครั้ง so let's grab this data again และมาข้างหลังที่นี้ and let's do this train test split let's see if our data changes และเปลี่ยนไปถึง 77% so now 3 4 5 ข้างใน value 0 6 7 8 ใน value 1 we are accurately that's a pretty good model now ตอนนี้มี 77%
pretty good fitting, not bad. Predicting good quality, all right. Could use improvement on the bad quality. แต่ว่าจริงๆ not horribly bad. 148 on the true positives, 220 on the true negatives, เป็นถูกต้อง and we got 65 on false positives and 47 on false negatives. Not too bad. และถ้าจะวิ่งนี้อีกครั้งจะดูอย่างไรครับ and we run this again, we get 81% on a random forest. Same thing, much improved here and much improved here. So that's how we can change the data a little bit. So ใช้1 data set อย่างเดียวเพื่อเปลี่ยนไปresults ของเราเห็นว่า decision trees regression methodology วิธีการไม่ดีแต่ว่า decision tree classification much better แต่ว่าจริงๆอันนี้คือ data set คือจริงๆคือ classification problem แต่ใช้กับ regression ได้ครับนั่นคือ flexibility ของ decision trees และ random forest so วันนี้แค่อยากแสดงว่าใช้ทั้ง4วิธีการนี้และถ้าอยากเปลี่ยนไปข้อมูลของเราเปลี่ยนไปถึง category ได้และเห็นว่า classification problems เป็นดีกว่า regression problems และในอนาคตถ้าเกิดว่ามี dataset มี categories และใช้ regression อยากใช้ regression จริงๆถ้าเกิดว่ามีขอโทษครับถ้าเกิดว่ามี regression problem ในอนาคตควรเปลี่ยนไปถึง classification problem เพราะว่าจะมีข้อมูลดีกว่าถ้าเกิดว่าแยกทั้งหมดข้อมูลของเราข้างในกลุ่มlow, medium, high, or มี5สิ่งที่มี5กลุ่มข้างในข้อมูลของเราข้างใน regression dataset นั่นคือดีกว่าใช้ใน classification and we see we get a really good fit here for random forest classifier และข้อมูลของเราเป็นถูกต้องถ้าเกิดว่าเรา predict คุณภาพของ wine ครับ alright ผมรู้ว่านั้นคือเยอะมากแต่ว่าแค่อยากแสดงว่าใช้วิธีการทั้ง4นี้อย่างไรกับ1 dataset นั่นคือสำคัญมาก alright so ถ้าเกิดมีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody